أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Бакъдолуш дукхах болуш болу бусалба нах марханаш кхобучу хенахь, и марханаш кхобуш хила йолуш йолу и хан, зе йойу цара, АллахӀ Далла Ӏибадат дарга хьовсайо цара. Зе йойу цара эрна хила долуш долу хӀуманна, кинош хьежарций а, وسماع الأغاني, агӀани эшарш ладегӀарций а, حتى يباشرون الغيبة والنميمة. Цхьаберш мотт эладита тӀехь лелош хуьлу-кх, цхьаберш гӀийбат деш хуьлу-кх, марханаш кхобуш боллушехь. Царна ца хаьа те Делан Элчано аьлларг, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дела реза воцу хила долуш долу нагахь Ӏаддича и вацахь, харцдерг аларх, вониг аларх, вониг леладарх, и Ӏаддича вацахь, Делан Элчано ма аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и АллахӀ Дела хьашт вац хьуна, хьо меца Ӏанний а, хьо хьагӀ Ӏанний а.